Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us all kneel as we pray the Jubilee Prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrim of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy, the peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, ing magmesita mo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. King lagyo ng Jesus, imbalang tut si Claudia, dingking banwa at dingking labwad, at dingking lalam ning labwad, at balang dila ipasag na, King Yesu Kristo ginuya, King ikaligaya na ning Diyos, igpa. Parangalan tayo ang kabanal-banala ng puso ng Jesus kaniting kekatamong misa. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kekayungan. At kekaan timorin. Adwan tamo king Ginoo ing gawa nala ring kekatamong puso, kalupa na ning kayang puso malugod, mapaglunos at mapamatawad. Bangkanita maging karapat dapat tamo midawon kaniting misa, sisyantala pa mo ring kaya katamong kasalanan. Ikang midawon king biyemo alang-alang kaya kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang misalwak king daya mo, ban iligtas mo kami, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minunang linugod kay kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katasana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. O Diyos ay pami, ipagkalob mo sa kay kaming sablang parangal, king kabanal-banalan alagyo ng Jesus ating kayang puso, ing mirakayanan kami king yubo na kete king yatu, at karin banwa mikatmuan kami king alanganggang tulang pawagana. Itiaduan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemot ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't kisulat ng San Pablo, Corintao, Filipos. Nung ating nanuman ulagake kayo, ing kaya katamong be, ang makayabe kang Kristo, nun tunepin makapanagkat ilugod, o ing espiritu nga tsuke katamongan, o ing amanong panirog o panalala. Adwan ko ke kayo, impaligayan nyo ko, lubos king kapamilataning, pamikakametong nyo kilugod, king metong mong pilubluban at metong mong panandam. E kayo sana mipapatlalo, ala sana mipapagmayabang, nune maging mapagkumbabaya sa imetong at metong. Eyo isipan kapilanman, king mas mayap kayo, kaysa kareng aliwa. May panatindi kayo sana, at emo ing sarili ng kapakanan, inyang isipan ng mumunan dili ning balang metong. Makiluba kayo, panandam kang Kristo Jesus. Agyaman at yukeya impanga Diyos, makanyan man, na pinilit imakipanteya kin Diyos. Nune, linubas na in sarili na kisablang kamalan, may kilupa ya karyantao at kinangwaya, ingas kening meto nga ipos, at kimpame nga pamakiguwangis na karyantao, migpakumbabayang maygit karing sabla, at meging mapamantuya ang gaking kamatayan, ang gaking kamatayan king krus. Uli na niti, pepaygit nenin Diyos, at dininanin lagyo,
amimigit ka rin sablang lagyo. Inya kilagyo ng Jesus, kailangan lang siklod, digsagla diking banwa, at diking yatom, at diking lalam ng yatom, at ding sablang karelang ipasyag, King Jesus Kristo, ginuya, King ikalgaya ng Diyos, ipa. Ingamano, ning Gino. Salamat, King Diyos. Lukluk ka king banda kong wanan, hanggang eko lalubos apasukwan, keka den kekang kalaban. Lukluk ka, King banda kong wanan, hanggang ekulalubos apasukwan keka, ding kekang kalaban. Ngananing ginu king kakong ginu, lukluk ka king banda kong wanan, hanggang eko lalubos apasukwan keka, den kekang kalaban. Manibad ken Sion, inggino palawakan na inggabon, at kaking sasakupan, kalaban keng kekang kaupayan, keka nala ipailalam. Lukluk ka, King banda kong wanan, hanggang ekulalubos apasukwan keka, ding kekang kalaban. King Aldo ay harapan mo lang kekang kalaban, deng memalen magkusalang ika inkarelang sopan, iba't keng sagradong bundok, deng kayanakan datang lang, anting ambon ning abak, bangkekang makyabe, at inyang pangako ing ginukeka, at iti nabawian, ngana, pari ka kapilanman, keng pangapari ng Melchizedek, karing ka mabilang. Lukluk ka, King banda kong wanan, hanggang ekulalubos apasukwan keka, ding kekang kalaban. At banda nung wanan inggino, dengari dayaga nala, keng Aldo amimwaya, ukuma nala sa blang bansa, mitambak lang bangke, keng lugal ning labanan, dengari keng mabilugayato, sambutan nala. Lukluk ka, King banda kong wanan, hanggang ekulalubos apasukwan keka, ding kekang kalaban. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kanitang minuna, migsalitayo in Diyos, karing kekatamong pipumpunan, king kapamilitan daring propeta, dapot kareting tauling Aldo, migsalitaya kekatamo, king kapamilatanan ning kayang anak. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingginu manatiliya kay kayo. At keka antimorin, Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Juan. ligaya keka o Gino. Kabukasan ikit ning Juan i Jesus at ngana. Oyan ing kordero ning Diyos amilalakoking kasalanan ning yatu. Ya ing amanwan ko inyang sinabi ko, ing daratang kaybat ko, may gitya kanako, uling bayo kumibayit, ya at tune. Ako man ekubalo kanita nung ninuya, bistaman dinatang kung maminyag king kapamilataning danum, ban mipakilalaya king Israel. Itiya ing patutunang Juan, ikit ke ing espiritu, kukuldas siya iba't banwa anting patipati, at manatiliya kaya. Ekubalo kanita nung ninuya,
Dapot ing mitubod kanako ban maminyag, king kapamilatanan ning danum, ya ing sinabi kanako. Ing akit mong kuldasana at panatelyaning espiritu, iti ya ing maminyag king kapamilataning Espiritu Santo. Ikit ko iti at patutuan ko king ya ing anak ning Diyos. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kekongan kalupa ng San Juan Bautista, itamungan ing balang metong kekatamo at inyang katungkulan ban ipakilala ni Kristo karing aliwa. Katungkulan niya yan miyabye kekatamo king kekatamong Kristyano. Tinayid ni ing lagyo ng Kristo kekatamungan anya Kristyano tamo. Igandi yang sinabi, I like your Christ, but I don't like your Christians. Eya sana maging totoo kekatamo ita. Nung Kristiyano tamo, Kristo ating kayang pamibiyebye, kalupa na ning sasabyan na ning mumunang pamamasa, ya, sana ing mayakit king kekatamong pamibiyebye. Talakad tamo po para king panalangin ding malda ating kekatang pakibat. Kordero ning Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang pakalulu at lugod. Kordero ning Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang pakalulu at lugod. Para ken Santa Iglesia, lanin sanang kupas pasalamatan ing ikpa para karintula ning Pasko, lalong-lalo na keng pamamyena king kayang anak, ameging metong kekatamo, ipanalangin ta keng Ginoo. Kordero ni Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang lugod at pakalulo. Para ka rin Kristiyano, magsayala sa aking banal ng lagyong Jesus, mayakit sana karela ing aninag ning kayang ganaka, ipanalangin ta keng Ginoo. Kordero ni Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang lugod at pakalulo. Para ka rin taong at butad ning gera, katmuan mo sanang kayapan, alug ning Ginoo, ren karelang pamuntok, bang mapawi na ing kagutan at atakmanda, ing kapayapan kaniting panahon ning Paskong pangayabait, ipanalangin ta keng Ginoo. Kordero ni Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang lugod at pakalulo. Para kaya katangan, mit mong kagalangan, taya sanang samban at pasalamatan ing kordero ning Diyos, amilalako ka rin kasalanan ning yato, ipanalangin ta keng Ginoo. Kordero ni Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang lugod at pakalulo. Ngeni, adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta keng Ginoo. Kordero ni Diyos, ipakit mo ke kami, ing kekang lugod at pakalulo. Banalay pa, babalikdan milang mitmong kapasalamatan ding sablang ka lamabinye mo. Lalawe kami namang mitmong kapanayan, king sablang saup akailangan mi, king paintungol kapamilata ng Kristong talapagligtas at ginumi. Amen. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adaraon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tauban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamong daon, matanggap larapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoo itindawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang king kekang pakalulu, tanggapan mo sana reting ke kaming ayin, kapamilataning pamakira kemi kaniting Eucharistia, lalo mi sanang may gitasane ing lugod apapasyag mi, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka antimoria, Iyat na yulading pusuyo, makayat na no king Ginoo, pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karin o iba, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. King aldoy ti kakatman mong tula ring pusumi, ngening aki kilalami kang Kristo, ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapat ngeni mayayakit siya anting metong ke kami. I Kristo, ya ing anak mo, bayupay sablang panawon, dapat ngeni mi bayit siya king panawon. Dinatangya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, banibalik ing pamisan metong king kabilugan alelangan, at tayran ing ketawan, ibat king pangawalena king kekang kayarian. Ulinita kang bering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligayat kapurian ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit muyeng banwa, ating labuat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan yang daratang,
king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulin ita pagparalampumi, pabanalan mo sana, retingayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyana iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, potang miminom kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang pasyagang gana, king datang ko, king kekang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, ding kaya kaming pari, King Holy Rosary, Nolasco, John Paul, at Mark Anthony, ampon ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambe ng Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya be ng San Jose, ring apostol at sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutukagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman kingalanganga. Amen. Amen. Manalangin tangeni king malugod tangib pa nung makanano nakatamong tiro ning Ginong Jesus. Ipami at yukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo,
Ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ing sala mi kaya anti mo ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal king tukso, nung ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong ke kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kakong kapayapan yang babye ko ke kayo. Emono sana babalikdan ding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Ing kapayapaning Ginoo manatili kapilanman kay kayungan. Eka antimurin. Pakit taming pamisasan metong tamu king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, biyan mo kaya kami ing kapayapan. San Juan Bautista, ya ing minunang sinabi, oy ning kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, mapalad tamong ngening tanggap kaya kaniting banal a komunyon. Ginuwek matampang tanggap keka, dapat ikas may nga manumot. Kumayap na ako. Alanang alwa pang lagyo, king mabilog ayato, abinyenin Diyos, king tao, amalyaring makakabos kekatamo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ikesa nang tatanggap king banal sakramento, mipasiknangan kelub kapamilatan, ning kekang lugod. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kekayungan. At keka antimurin. Idukoyo ring buntukyo para king masusing bendisyon. O Diyos ay pami, bendisyonan me sana ing balang metong ke kami, ba kaming mibyebye aldo-aldo agpang king ke kaming pang Kristiyano. Bendisyonan mo nga ding mag-birthday, ding mag-anniversary, at bendisyonan mula lalo na ring masakit ming kapatad, ban kumayap nung agad-agad. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya at dingke kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat king Diyos.